Hoy vamos a hacer slime. Bueno, vamos a necesitar un bol, los dedos o cualquier cosa. Yo con los dedos. No, mejor con los dedos no. Ahí busco una cuchara. Bueno, acá tengo la cuchara. Voy a usar una que no usamos. Ok. Voy a poner plástico. Ahí también es témpera. Miren todas las témperas que tengo. De mis colores favoritos, obviamente. Ok. Miren, ahí tienen porque miren todo lo que puse. Tarata. Y ya. Ahora vamos a poner mis violeta oscuro con blanco porque quiero que se haga lila. Que es mi color favorito, lila. Porque como no había... Miren. Uy, ya se está haciendo. Todo lo que estoy usando, los recipientes, y eso es todo que no usamos, obviamente, porque si no gastamos, después no lo vamos a poder usar. Miren qué hermoso. Bueno, un poquito más de blanco y me parece que está, porque quedó muy lila. Un poquito, ¿no era? Está haciendo re claro. Ok. Y seguir mezclando hasta que se pueda agarrar. Este me parece que es el mejor que me quedó. Y el más grande. Bueno, había hecho otro, pero me quedó muy mal. Era mucho más grande. Ok. Ahora lo voy a sacar. Ay, qué lindo. Me quedo. Ay, solo que ya le voy a poner un poquito de bueno, ahí lo voy a estar estirando. Esperen, lo voy a poner en el recipiente. Esperen, ahí no. A ver, como les digo, es un poquito difícil de pegar esta cosa. No importa. A seguir. Hay que tener cuidado con la ropita. Esa, la ropa que tengo puesta sí la uso. Eso no es lo que me di cuenta. Ok, compré mucha pintura y me parece que no sé para qué. Bueno, me voy a quedar para el colegio. Ok, esto tiene bórax. No sé, la marca. Esta es Tintoretto. Con las demás como que no. Me agarra. Entonces, vamos a intentar, chicos. ¡Ay!
¿saben qué es lo bueno? Que no vino mi hermana. Que hace un enchaste la más chica. No, le puse mucho, me parece. No importa, le pongo crema. Ya, no importa, le pongo crema. Bueno. Sí, la verdad que sí queda bien, pero como les digo que es un poco difícil cuando tiene pocos colores. Y bueno, era de este tono antes y ahora es este tono. Sí, porque la puse más violeta porque blanco no tengo más. Violeta tengo bastante. Y ya la terminé y me quedó súper hermoso. Bueno, ya le voy a poner talco y eso para que se arregle. Pero eso es todo. Chao.